Hello and welcome to Sushi World. Today I will react to Rain's 킬링보이스. So let's go in 3, 2, 1, go. Here we go. 안녕하세요. 비정중입니다. 일단 킬링보이스에 나오게 돼서 진심으로 감사드린다는 말씀 여러분들께 드리고 싶고요. He was one of the first doing this. 나로 바꾸자라고 여러분들께 신곡 들려드렸는데 신곡이 또 나왔어요. 글쎄 또 나왔어. I've always enjoyed him on variety shows. 요거 마지막에 들려드릴 텐데 So much fun. 많은 사랑 부탁드리고요. 그리고 제 1집부터 제가 연습을 많이 해봤는데 히트곡이 꽤 있더라고요. 좀 지겹더라도 끝까지 좀 들어주시고요. 그리고 오늘 잊지 말아야 될 게 죄송하지만 꾸러기 표정 굉장히 많이 질 것 같아요. 애초부터 보기 싫으신 분들은 안 보셔도 됩니다. 근데 뭐 봐서 또 안 될 건 없잖아요. 우리가 뭐 실수하더라도 중간에 저는 그냥 뭐 없습니다. 그냥 백도 없으니까요. He has the longest intro. 꽤 길어요. 다른 것보다. 아무튼 와이런이 끝까지 좀 들어주시고요. 아마 지금 각종 음원 사이트에 나갈 겁니다. 말이 너무 길다고요? 그럼 시작해 볼까요? Yep, it was slightly too long. 야, Bad guy. 나쁜 남자. 어떻게 이럴 수가 있냐고. 어떻게? 다들 아시겠지만 어떻게 날 이렇게 속일 수 있어? 이 노래 진짜 좋아요. 야, 나는 그대 가질 수 없는 형편없는 남자기에 There we go. I had a bit too loud. 안 되는 아름다운 여자이기에 That bass it's very hip hop. 왜 그렇게 하지를 못하고 나를 좋아하게만 되고 나서야 이렇게 후회하는지 너에게 좋은 남자가 Honestly, I'm kind of surprised he wasn't in YG instead of JYP, honestly, in the beginning. 그런 사람이 아니야 나 나쁜 남자야 나 나쁜 남자야 안경죠 안경. 안경 껴야 되는데 아시죠? Right, he had sunglasses on when he did this one. Oh baby oh Guitar remix. I love when they do that. 나의 모습, 바보 같은 나의 모습을 환하게 주는 태양이 싫어 누군가 날 알아보면 I actually think I prefer this version. 대답을 해줄 수가 없는 게 너무 싫어서 Has a bit of a Latin flavor to it, which suits his voice so well. 너를 너무 잊고 싶어서 아무리 애rus어도 넌 내 안에 있어 Yeah Yeah 너무 깊이 밖에 뺄 수 없는 가시같이 너무 깊이 닫혀 나올 수 없는 상처같이 너라는 사람도 무지 지워지질 않지 헤어져도 He's actually a pretty good rapper. 눈물로 너를 다 흘려치워 버릴 수만 있다면야 끝없이 울어 내 눈물의 강을 이뤄 그럴 정도로 많이 울어 But he's famous for his performances and dance. 제대로 살고 싶어. 자, 이번 곡은 잘 모르시는 분들도 계실 거예요. Oh. No, this one I haven't heard. Yeah
more of an R&B flavor now. 얼굴 기억이 나지 않아 머릿속에서 So smooth. 그녀가 누구인지 왜 우는지 알 수는 없지만 내 맘 한구석이 자꾸 저려와서 숨을 쉴 수가 없어. 그녀를 붙잡고 싶은 울지 묻고 싶은 다가서면 손을 내. By the way, those pants he has on has to get so warm. 내 기억에서 모두 사라진 거라고 그렇게 믿었던 건 나의 착각일 뿐인 걸 이제야 알겠어 잊고 싶었던 너라는 걸 오랫동안 내 곁에 머물렀던 너의 얼굴 너무 It really is. Fade out. It. Oh, fade out. 자 신나볼까? Yeah, let's go. 아이 좋아 너무 좋아 I love his personality. It's 아이 very. 좋아 Give it up, yeah. Like It's very this, like this, carefree. come on. Yeah, 아이 좋아. 랩한다. 무슨 말 하려고 그러고 있니? 도대체 무슨 말이길래 말을 못하니? 말을 하면 혹시 내가 그 말 울어버릴? 까고 못하는 말이라면 그게 사실이라면 그래 차라리 말을 하지마 그러면 내가 알아서 알아들을 테니 살짝 웃으며 Oh, 돌아서 줄 테니 he's a great actor as well. 다른 사람에게로 간다면 가면 네가 떠난다면 내 곁에 있는 것보다 다른 I've heard this part from this song before. 네가 좋다면 언제라도 좋으니 안녕이란 말 대신 작은 미소 하나만 주면 돼. 그런데 너는 그냥 그런데 물 좀 때리고 Yeah, you do need to drink 아이 water. 좋아. Come on. Oh, I do. 그 말 I do. 너와 있을 It's like he's putting on a mini concert. 마음속으로 It's really taking over. I do, yeah. Wanna spend my life with you. Oh yeah. Oh, let's go. 헤이 방구석에 있으면 뭐해 박수라도 쳐야지 헤이 어디 보면 그렇게 하는 그런 놈은 아니에요 그러네요 I want to hear more guitar in acoustic guitar in K-pop. It has that very interesting dynamic to the song. Yeah. Really cool. 누울 수 있는
있는 땅은 많지 piano 너처럼 riff. 없어도 있는 저 외제차만 돌리는 cheesy와는 달라도 완전히 Yeah, follow me. 마세라티, 페라리, 키는 필요 없어. 난 몸뚱아리 자체가 so rich 하니까 부티가 나니까 그렇게 사니까 이런 신발끈은 꽉매 넥타이는 좀 풀래. 오늘은 다른 말 하기가 싫어. I can only imagine how fun this song would be to perform live. 오늘은 달려. 아, 한잔 해야 되는데. And not just for him, but if you have a guitar player and piano, and people singing the chorus. 라송 다음엔 힙송. 송송송. So, 죄송합니다. 아, 이것도 춤춰야 되는데 너무 좁아. 그래도 모르니까. 아, 좋아. again, I love his personality. It's very fun to watch. 내 머리부터 발끝까지 눈에 띄게 자랑할게. 이제 나도 바뀔 때가 되지 않나 싶기도 해. 난 나만의 인생을 즐기는 슈퍼맨이야. 내가 앞서가면 사람들이 따라오곤 해. 물론 내가 맘대로 지정할 순 없다고 해. 나는 그런 마력 있는 사람이라고도 해요. 이거 다 알잖아. This is hip song rock tonight. 엉덩이 흔들어봐. 내가 뭘 하든 걱정할 필요 없어. 지금 날 믿고. This is hip song rock tonight. 엉덩이 흔들어봐. 내가 뭘 하든 걱정할 필요 없어. 지금 날 믿고. 오빠만 믿어. 아, 이거 분위기 잡아야 되는데. Trust me. It's raining. 아, 이것도 춤춰야 되는데. He wants to dance. He said rain is back, but it sounded like Wayne. 다시 올라선 무대 조명이 날 비추면 난 조금씩 Here we go. 사람들의 함성이 나의 이름을 불러주면 난 조금씩 강렬한 음악이 나의 몸속에 빠지면 느낄 거야. 뭐라고? Rain, go rain. It's raining, it's raining. 터질 것 같은 스피커 I do kind of wish there were English subtitles. Rain, go rain. 아이, 좋아. It's raining, it's raining. Now, oh, let the music control my body. 속에 나의 팔과 다리 더 막힌 잘 let it go. 내 몸이 움직이는 대로 go. 사람들이 기다리는 게 뭔지 원하는 건 이제 모두 보여줘. Stop. 다들 원하는 거죠? Rain is 나또 춤춰. mix. Interesting. 이번엔 가능해. I thought all the songs would be the original version. I mean, who haven't heard this song? 아, 놀고 싶다. One of his, if not the most popular song. I'm gonna be a bad boy. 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 I gotta be a bad girl. I'm gonna be a bad boy. I gotta be a bad boy. 나를 보는 시선들을 느껴. How do you feel? Make some noise. Make some noise. 피하려고 애를 써도 느껴지는 나의 rainism. But I think here I prefer the original. It's still fun. 아우, 신나. 너무 좋아. 심장을 파고드는 리듬 느껴봐. Now feel my soul.
좋은데 어떻게? So funny that he 아 이거 내가 춤추려고 브레이크다운까지 갖고 왔는데. 자 이제 좀 조용해질까요? oh, a ballad. 오늘도 서성이는 너의 집 화가 나는 Interesting. 건 나는 어떻게 Don't think I've ever heard 나는 his ballads. 힘든데 이렇게 하지만 나는 어쩔 수 없어 내 마음을 돌리긴 너무 늦은 걸 끝나버렸어 어쩔 수 없어 이젠 He's a really good singer. 한순간 내 몸에 익숙했던 네 But the verse 난 이렇네 still has this rain tone. 나는 Almost felt a bit greasy the way you say it. 어디다 떠나간 너의 숨결 아직도 널 사랑해 나는 어떡해 나는 어떡해 제발 The chorus is better. Yeah, it was greasy and cheesy, so to speak, because of his rain tone that he has. 이 노래는 진실했던 사랑 이야기 This is so much 모든 better. 걸 다 바쳤던 나의 이야기 하지만 이젠 끝을 모두 맺어버린 Ooh. 지나간 나의 사랑이야 지나간 나의 사랑이야 I love you 아직도 사랑해 yeah, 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 yeah. 하지만 이젠 Wow, 끝을 get on it, 모두 back up. 맺어버린 I love you 아직도 사랑해 oh. Wow. So much better compared to the other ballad. 다시 돌아와줘 I love you 아직도 사랑해 oh, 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 yeah, yeah. 여러분 So much better. 또 신나 볼까요? Let's go with a more fun song. 네. 올해 1월에 여러분들 덕분에 많은 사랑을 받았던 Ah, 2020. 너무 감사드리고요. With JYP. 오늘은 중요한 건 진영이 형이 없습니다. 아이 좋아. 하지만 사랑합니다. 춤출 거야. I think I've heard this one. Or at least a little bit. 내게 남자가 있다는 사실 알아 그 남자에게 미안하지만 그 자리가 탐나 나쁘지 않은 사람인 것도 알아 하지만 그와 있기에는 네가 Oh, Rain is so much better at singing than JYP. It's not even funny almost. 특별한지 알기는 하는 것 같니 지금 내가 널 바보는 눈으로 나를 바라보니 그
can kinda hear JYP's in the song. His style, I mean. 네. 자, It sounds 이번에 like 드디어 a 3월 song he 3일 would 날 make. 드디어 신곡이 나옵니다. Why Don't We. 지금 나왔을걸요? 네, 청아 씨랑 같이 불렀어요. 바로 이 음악입니다. 많이 사랑해주세요. Why don't we? 안무 동영상 꼭 보세요. 반복감이 traumatized. 그때 난 널 생각했지 in my mind. Oh baby, every time I think of you, 나 안정이 되고 있어. 그 oh baby baby. Oh yeah yeah. There's been quite a very selection of songs, and I love it. As it should be. You ain't gotta worry about 너무 걱정하지 마, baby. 난 우리 둘을 지켜 Settle down It's forever now 대충 내려놔 잠시만이라도 Hey, why don't we Yeah! Why don't we Why don't we 떠나고만 싶어 저기 somewhere 전화기나 너야 제게 그러고만 했잖아 내가 everything is excuse for today Why don't we Why don't we Why don't we This was a perfect video for a Friday afternoon. Why don't we 클럽 가고 싶어. 여러분, Why Don't You입니다. Oh, 감사합니다. perfect ending. Thank you. 사랑해요. 전 이만 퇴근하겠습니다. Bye. Why don't you예요? 잊지 마. Oh, it went that way instead of the normal what that way. Interesting. Anyway, that was B or rain in English, and I mean it's rain. You kind of expect him to be this very fun, very almost carefree type, and he did not disappoint me at all. I was surprised he did 2 ballads though, and that he used remix versions instead of the original for a couple of the songs. But the first ballad was a bit too cheesy, a bit too rain tony, if you know what I mean. While the other one were fantastic. So anyway, I hope you enjoy my reaction to it. And as always, please hit that like button, please comment below, and if you have, please subscribe, and most of all, have a fantastic weekend. See you soon.